Бисмиллахи, Аллахьан цӀарца. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан, Раббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, салам-маршалла ду Делан элчанна. Муса-пайхамаре дийцар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Хьалхара дакъа: КанӀанера Мисар. Якъуб, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Мисар-махка кхелхара, цуьнан доьзал а кхелхара цуьнца цига дӀа. Якъубан кӀант Юсуф, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Мисар-мехкан эла волу дела а, цигахь омра дарра а, дехкарра а карахь дерг Юсуф волу дела. Уьш цул хьалха КанӀанехь Ӏаш бара, шайн жаш дажош, уьстагӀий узий, шайна шура а йоккхуш, таргӀа а бухкуш. Ткъа цу хенахь Юсуфан лайша а, ялхой а мерз-мерзниг даа а дууш, Мисрахь зовкъехь бехаш бара. Хьал иштта хилча, КанӀанехь Ӏийна хӀун дора цара? Мисар дӀа хӀунда ца боьлхура уьш? Юсуфа Якъубанна а, цуьнан доьзална а тӀе векал а вахийтина, уьш КанӀанера ша волу махка дӀакхайкхара. Юсуфан там ца хуьлура юучуха а, я молчуха а, шен да а, шен вежарий а шена галлалц. Цунна муха хир бара там юучуха а, молчуха а, дахарх а муха хир бара цунна там, Мисрехь ша цхьаъ хилча? Цо хӀун дора яккхийчу гӀаланехь а, шен да а, шен вежарий а КанӀанехь цхьана жима цӀа чохь Ӏаш хилча? Якъуба а, цуьнан доьзал а Мисар схьабаьхкара, ткъа Юсуф дукха чӀогӀа самукъадаьлла, воккхавеш, тӀеийцара цо уьш. Мисар-махкара халкъо тӀеийцара шен элан доьзал, шен комаьрша паччахьан доьзал. Церан чӀогӀа самукъаделира уьш бахкарна, уьш царах чӀогӀа баккхийбира. Мисарара бахархошна и сийлахь хӀусам дукха езелара, хӀунда аьлча царна Юсуф дукха везара, и комаьрша волу дела а, и нахана диканаш деш волу дела а. Шайна Юсуф даггах нахана диканиг лууш а, нахах дог лозуш а шайн ваша хета дела. Якъуба а хетара царна дика а, комаьрша а да. Якъуб цу шахьарийн тхьамда а вара, Мисран шайх а вара иза. Мисран бахархой цунна гергахь цуьнан бераш санна бара. Якъуба а, цуьнан бераша а Мисрахь баха реза хилара, царна тайра Мисар-мохк. ТӀаккха дуьйна церан мохк а хилла дӀахӀоьттира иза. ШолгӀа дакъа: Юсуфал тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Якъуб велара. Юсуф гӀайгӀане вуьйжара, Мисарара бахархой а гӀайгӀане ийгара. Ткъа цара и воккха стаг Мисрахь дӀавоьллара, велларг шайн да волуш санна. Цул тӀаьхьа кхин а цхьа хан яьлча, Юсуф а велара. Иза чӀогӀа лан хала де дара мисархошна. Иза мисархошна чӀогӀа халчу делара, и гӀуллакх царна чӀогӀа сингаттаме делара, уьш цунна дуккха еха хан чохь билхара. И бахьанехь нахана шайн халонаш а, сингаттамаш а бицбелира. Цул хьалха шайна тӀе цхьа а бала беана боцуш санна, халчу делара царна Юсуф кхалхаран гӀуллакх. ТӀаккха цара Юсуф дӀавоьллара, цара вовшаш кадамаш бира, Юсуф дӀакхалхар царна массанна а цхьатерра халча а делара. ХӀора жиманиг шен дех ваьлча санна вара, хӀора воккханиг шен вешах ваьлча санна вара. Нах кадам бан тӀеоьхура Юсуфан вежаршна а, церан кӀенташна а. Цара олура цаьрга: «ХӀай тхан тхьамданаш, тахана шуна хилла эшам боккха бац шуна тхуна хилла эшамал а. Тахана дӀавоьлли-кх вай массарах дог лозуш волу ваша, къинхетаме волу эла, нийсо лелош волу паччахь». И вара лайшна паргӀато елла, уьш ларбинарг, шахьаршкахь харцонаш дӀаяьхнарг. И вара воккхачо жимачунна деш долу зулам сацийнарг, ницкъ болчо гӀийланиг ваар сацийнарг. И вара гӀелонехь волчун орцах ваьлларг, кхерамехь верг ларвинарг, мецаниг вузийнарг. И вара вай нийса новкъа нисдинарг, вай АллахӀ цхьаъ варе кхайкхинарг. И вале хьалха вай хьайбанех тера ма дара, я АллахӀ ца вуьйш, я эхарт хӀун ду а ца хууш. И вара вайна мацалла хӀоьттинчу хенахь вайна орцах ваьлла, вай кӀелхьардаьккхинарг, цундела кхечу мехкашкахь нах яа а, мала а йоцуш лечу хенахь вай юуш а, молуш а Ӏаш ма дара. Баккъала а, вайна цкъа а вицлур вац вай комаьрша, лараме дика паччахь. Оха дицдийр дац, хӀай тхьамданаш, шу цуьнан вежарий хиларра а, цуьнан цӀийнан охӀла хиларра а. Мел чӀогӀа самукъане вара тхан эла шу Мисар схьакхаьччу дийнахь. Тхо а мел чӀогӀа самукъане дара, тхайн эла самукъане хилар бахьана долуш. ХӀара мохк шун мохк бу шуна, хӀай элий. Тхо шуьца тхайн эла дийна волу хенахь санна дика хир ду шуна. КхоалгӀа дакъа. Исраилан кӀентий Мисрахь. Цул тӀаьхьа еха зама елара. Мисархоша лардира шаьш аьлларг, иштта канӀанхойн хьакъ а лардира цара. Ткъа Исраилан кӀентий, аьлча а канӀанхой, ларам болуш а, шайн долахь бахамаш болуш а нах бара. Амма цул тӀаьхьа хьелаш хийцаделара, церан гӀиллакх а, оьздангалла а телхара. Цара АллахӀ цхьаъ варе наха кхайкхар дитара, цара адамаш АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхар дитара, цу кепара уьш дуьненан тӀехь бевлара. Церан хьокъехь хилла йолу нехан дика ойла а хийцаелара, ткъа хӀинца церан дайшка хьаьжжина кепара ца хьоьжура цаьрга нах. Кхиболу нах санна, шайн тайпанца бен, кхечу цхьанна а хӀуманах нахах къаьстина а боцуш дӀахӀиттара уьш. Цул тӀаьхьа нах дӀахӀиттара шайна юкъера хьал долчаьрца хьагӀнаш лоьцуш, шайна юкъера къечарах баша а ца беш. ТӀаккха мисархой, канӀанхойга кхечу махкара тӀевеана, Мисарахь шен цхьа а бакъо йоцу хийра стаге санна хьежа буьйлабелара. Мисархойн ойла, оцу мехкан дай шаьш бу, Мисар мисархойн ю аьлла яра. Цхьаболу мисархой ойла ян буьйлабелара, Юсуф хийра махкара ма вай бохуш, КанӀанера тӀевеана ма вай иза бохуш, Мисар паччахь эцна хилла ма варий иза бохуш. Цундела канӀанхочун бакъо яц Мисар-махкахь куьйгалла дан. Дуккха а наха йицйира Юсуфан сийлаллаш а, цуьнан комаьршаллаш а, цо дина диканаш а. ДоьалгӀа дакъа. Мисран ФирӀавн. Мисран коьрте фирӀавнаш баьхкара, Мисран паччахьаш хиттара уьш. Церан Исраилан кӀенташка чӀогӀа цабезам болабелара. ТӀаккха Мисран коьрте цхьа чӀогӀа къиза паччахь веара, цо Исраилан кӀентий, пайхамарийн берийн, ларам ца бора, цо уьш Мисран комаьрша паччахь хилла Юсуфан цӀийнах а ца лорара. Цул сов, цунна уьш адамаш а ца хетара, шайца къинхетаме хила а, шайца нийсо лело хьакъ долуш а. Мисран коьрте цхьа чӀогӀа къиза паччахь веара. Цунна шен къам, къибташ, цхьа тайпа хетара, ткъа Исраилан кӀентий кхин тайпа хетара. Цунна хетара, къибташ паччахьийн тайпа ду аьлла, кхиболчу нахана тӀехь куьйгалла дан кхоьллина, ткъа Исраилан кӀентий кхечарна бацо кхоьллина лай тайпа ду аьлла хетара цунна. Ткъа ФирӀавно Исраилан кӀенташца воррашций, хьайбанашций лелош йолу юкъаметтиг лелайора. Адам дац дора цо, дийнахь ца даллал бен кхин кхалла хӀума а ца луш. ФирӀавн къиза а, кура а паччахь вара, шела а лакхара цхьаъ а ца хеташ. Иза АллахӀах тешаш вацара, мелхо а цо олара шен къамме: «Ана раббукумул аӀла», со ву, со ву шу сийлахь лекха Дала. ЧӀогӀа Ӏехавелира иза шен паччахьаллех а, гӀаланех а, ницкъех а, цо олара: «Къала я къавм, хӀай сан къам, алайса ли мулку Мисра, сан дац вай Мисран тӀехь паччахьалла а, хӀара суна кӀелхула лела татолаш а шуна ца го теша, ца го теша шуна сан сийлалла?» Бабилан паччахь хиллачу Нимрудан верас волуш санна вара иза. Муьлхха а цхьанна шела лакхара цхьаъ ву аьлла хетча, дарлой, оьгӀазвоьдий хьийзара иза. Цо нах кхайкха болийра шена Ӏибадат даре а, шена сужуд даре а, цу тӀехь цо аьлларг а дина, нах цунна муьтӀахь хилара. Амма Исраилан кӀентий и дан ца хиттара, хӀунда аьлча уьш тешаш бара АллахӀах а, уьш тешаш бара Цуьнан элчах а, тӀаккха ФирӀавн кхин а чӀогӀа оьгӀазвахара Исраилан кӀенташна. ПхоьалгӀа дакъа. Берашна арш хьекхар. Къибтехь волчу цхьана мозгӀара ФирӀавн волчу а вахана, цуьнга элира: «Бану Исраилашна юкъахь цхьа кӀант ву дуьнен чу вала везаш, цуьнан куьйга хьан паччахьалла духар долуш ду». ТӀаккха ФирӀавн хьераваьлла хьийзара, цо Ӏедале омра дира бану исраилхойшна юкъахь дуьнен чу мел волуш волу кӀант урс хьакхий ве аьлла. ФирӀавнан ша адамийн дела тарвеллера. Шена луучунна урс хьокхуш, ткъа шена луург Ӏад вуьтуш. Иза жайна деха тарвеллера, шен жайна юккъара шена луу уьстагӀан урс хьокхуш, шена луург Ӏад буьтуш. Ӏедал Мисар мел ду дӀасадаьржара, цара массанхьа а талламаш бора, цара массо а меттехь лоьхара, ткъа шайна бану Исраилашан юккъе цхьа кӀант вина аьлла гучудаьлча, и цаьргара схьа а воккхий, цунна урс хьокхара цара, уьстагӀан ма-хьаккхара. Ткъа хьаннашкахь ехаш берзалой яра, гӀалахь ехаш текхаргаш а, стулоза гезгаш а яра, царна новкъарло еш цхьа а вацара. Амма бану Исраилхойн дуьнен чу даьлла цхьанна а беран бакъо яцара-кх ФирӀавнан пачхьалкхахь даха а, я дийна диса а. Эзарнашкахь берашна арш хьийкхара шайн дайшна а, нанойшна а хьалха. Бану Исраилхошна юкъахь бер дуьнен чу долу де чӀогӀа хала де дара. Сингаттам бохуш, белхарш деш де хуьлура цунах. Бану Исраилхойшна юкъахь дуьнен чу бер долу де тезет хӀутту де а, кадамаш бо де а хуьлура. ГӀурбан дийнахь хьайбанашна санна, цхьана дийнахь бӀеннашкахь берашна арш хьоькхура, хӀунда аьлча гӀурбан дийнахь ма хьоькху бӀеннашкахь арш уьстагӀашна а, бежнашна а. إن فرعون علا في الأرض. Баккъала а, ФирӀавн латта тӀехь куралла ша йина, цуьнан бахархой цо тобанашкахь бекъна. Царах цхьаболчарна цо гӀелонаш йина, церан кӀенташна арш а хьоькхуш, церан зударий дийна а буьтуш. Баккъала а, иза бохамаш бечарах вара. Баккъала а, ФирӀавн бохамаш бечарах вара. ЯлхалгӀа дакъа. Муса дуьнен тӀе валар. АллахӀан кхочушхуьлийла лиара ФирӀавн шех кхоьруш хилларг, цунах ларвала гӀерташ, цо сагатдеш хилларг. Дуьнен чу делара и бер АллахӀа ФирӀавнан паччахьалла цуьнан куьйга дохор шен кхелахь яздина хилла долу. Дуьнен чу делара и бер АллахӀа бану Исраилхой кӀелхьарбахар цуьнан куьйга хилийта шен кхелехь яздина долу. Дуьнен чу делара и бер, цуьнгахула нах адамашна Ӏибадат дечуьра АллахӀан Ӏибадат даре бахар АллахӀа шен кхелехь яздина долу. Дуьнен чу делара и бер, нах цуьнгахула боданашкара нуьйре бахар АллахӀа кхелехь яздина долу. Дуьнен чу велара Ӏимранан кӀант Муса, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнан и мел ца лаарх а. Муса кхаа баттахь вехара, Ӏедална а, церан тӀехьувсачарна а и мел ца лаарх а. ВорхӀалгӀа дакъа. Нила хи чу кхоссар. Амма Мусан нана шен хаза беран хӀума хиларна кхоьрура. И муха ца кхоьру, берийн мостагӀа кӀело йина Ӏаш хилча? И муха ца кхоьру, Ӏедало иттаннашкахь бераш шайн доьзалшлахь Ӏачу нанойн марра а дохуш дӀадаьхьна хилча? Миска нанас хӀун дийр ду, шен и хаза бер дӀа мича лачкъо деза цо? Ӏедал къегийна санна бӀаьргаш долуш, зинткийна санна хӀума хаадалар чӀогӀа долуш а хилча? Эццахь АллахӀ орцахвелира миска нанна. Цо дагатесара цунна и бер тӀорказ чу а дилий, и тӀорказ Нила хи чу таса аьлла. АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву-кх. Къинхетаме нанас муха кхуссур ду шен бер тӀорказ чу а диллина Нила хи чу? ТӀорказ чохь бер хьан дакхор ду? ТӀорказ чохь беро са муха доӀур ду? Оцу дерригена а ойла йора къинхетаме нанас, делахь а цо болх АллахӀана тӀе билара, АллахӀера хилла хаамна тӀе а тевжира иза. ХӀунда аьлча хӀусам ма яц оцу тӀорказал башха и ларван тешам болуш меттиг. Массо а меттехь Ӏедал ду. Берийн мостагӀа кӀело а йина Ӏаш ма бу массанхьа а, Ӏедалан къегийна бӀаьргаш а, зинткий хаадалар а ду. ТӀаккха оцу миска нанас АллахӀа шега дина омра кхочушдира. Шен хаза бер тӀорказ чу а диллина, цо и тӀорказ Нила хи чу кхоьссира. Тем байна, сингаттаме хьийзира къинхетаме нана, амма цо юха а собаре а хилла, болх АллахӀана тӀе биллира. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Оха Мусан нене хаам бира, вакхаве иза. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. Нагахь хьоьга Мусан цхьа бохам хиларна кхерам хӀоттахь, иза Нил чу таса. ولا تخافي ولا تحزني, хьо кхера а ма кхера, я гӀайгӀане а ма хила. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Оха иза юхаверзор ву хьуна, оха иза элчанах а вийр ву хьуна. БархӀалгӀа дакъа. ФирӀавнан гӀала чу кхачар. ФирӀавнан дуккха а гӀаланаш яра Нил-хи йистехь. Иза цхьана гӀала чуьра вукху гӀала чу воьдуш, Нил-хи йистхула волалора. Мухха а цкъа цхьана дийнахь Нил-хин йистехь хиъна Ӏаш вара ФирӀавн, шен самукъа а доккхуш, шен когаш бухахула охьадоьду татоле бӀаьрга а тухуш. ХӀетахь цуьнца цхьаьний Мисран паччахь а яра. Иза а яра паччахьца цхьаьний самукъа доккхуш а, йолалуш а, охьадоьду Нил-хине бӀаьрг тухуш а. Иштта и шиъ самукъа доккхуш, долалуш а долуш, цу шинна Нил-хин тулгӀенаш ловзош, хино керчош, Мисар йолчу агӀор дохьа тӀорказан тӀехь бӀаьрг сецара. Гой хьуна, хӀай сан эла, дӀо тӀорказ. Муха хир ду тӀорказ Нил чохь? Иза-м цхьа дечиг хир яра Нил чу йоьжна. ХӀан-хӀа, хӀай сан эла, иза билггал тӀорказ ду хьуна. ТӀорказ герга деара. ТӀаккха наха элира: «ХӀаъ ду, тӀорказ ду иза», – аьлла. Паччахьо шен цхьана елхочуьнга омра дира, Нил чуьра схьаэцал и тӀорказ аьлла. Ткъа елхочо вахана и тӀорказ Нил-хи чуьра хьаладаьккхира. ТӀорказ схьадиллича, цу чохь цхьа хаза кӀант вара, вела а къежаш. Нах цецбевлара, хӀора а и схьа а оьцуш цуьнга хьоьжура. ФирӀавна а цхьаьний цецвелира, иза а хьаьжира цуьнга. Цхьаболу елхоша элира: «ХӀара исраилхойх бер ду, цунна паччахьо урс хьакха деза». Ткъа паччахьан зудчунна и бер гича, и цунна дезаделира, цо и мара а доьллина цунна батташ техара. Эццахь берехьа гӀо а даьккхира паччахьан зудчо, цо элира: «Иза хьуна а, суна а бӀаьргийн самукъа хир дара, ма вейша иза, иза вайна пайде вала а мега, я цуьнан дай а хӀиттина, вай цунах вешан кӀант вийр ву». Цу кепара ФирӀавнан гӀали чу кхечира Ӏимранан кӀант Муса, цигахь ваха а вехара иза, ФирӀавнана а, цуьнан Ӏедална а и мел ца лаарх а. Ӏедал тӀе ца кхиара цу исраилхойн берах долчунна, шайн къийгийн бӀаьргаш а, зингатийн хаадалар а доллушехь. АллахӀана лиара берийн мостагӀа волу ФирӀавне цуьнан куьйга шен паччахьалла духур долу и бер шега кхиадайта. Ма воккха миска ву-кх ФирӀавн, ма гӀалат вели-кх иза Мусан хьокъехь. Мусан хьокъехь ма гӀалат вели-кх цуьнан гӀоьнча ХӀаманна а, иштта цуьнан эскарра а. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. Ткъа ФирӀавнан доьзало иза цунах царна мостагӀа а, гӀайгӀа а хилийтархьама Нил-хи чуьра схьаийцара. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Баккъала а, ФирӀавна а, ХӀамана а, цу шиннан эскарра а къинош летош галбевлла бара. ИссалгӀа дакъа. Хьадакхор дара бер. И керла бер, и хаза бер оцу ерриг гӀалин ловзар а, самукъа а дара. ХӀорамма а схьа а оьций, цунна батташ дохара. И бер массанна а дукха дезара. И бер хӀораммо а хестадора, хӀунда аьлча паччахьан зудчунна а чӀогӀа дукха дезара иза. ТӀаккха гӀали чуьра эла зударшна муха дезар дацара и, гӀали чуьра елхошна муха дезар дацара и? ХӀораммо а схьа а оьций, цунна бетташ дохара, хӀунда аьлча и бер чӀогӀа хаза дара. Цул тӀаьхьа паччахьан зуда бер дакхош йолу зуда лаха йолаелира, цуьнга и бер дакхадайтархьама. Бер дакхош йолчо я а еана, дакхо дагахь бер схьаийцара. Амма бер доьлхара, цу зудчух ца декхара иза. Паччахьан зудчо бер дакхош йолу кхин зуда лехара. Иза схьаеара, цо и бер схьаийцара, амма бер доьлхара, и цу зудчух ца декхара. КхоалгӀаниг а, йоьалгӀаниг а, пхоьалгӀаниг а ялийра и бер дакхо, амма бер доьлхара, царах ца декхара иза. ХӀара ма тамашийна хӀума ду, бер дакха хӀунда ца декху те, и стенна доьлху те? И бер дакхо гӀерташ, даггара къахьийгара бераш дакхо зударша, шайн ницкъ ма-кхоччу гӀиртара уьш и бер дакхо, шайн паччахьан зудчун самукъа даккхархьама а, цуьнгара шайна совгӀат даккхархьама а. Амма АллахӀа хьарам бинера цунна бер дакхош болу зударий. Бер ерриг гӀалина дийцар а хилла, церан кертахь коьрта болх хилла дӀахӀоьттира. ХӀай сан йиша, Хьуна гиний керла бер? ХӀаъ, суна гира иза. Иза чӀогӀа хаза бер ду, амма чӀогӀа тамашийна бер ду-кх иза, кхидолчу берех тера а доцуш, дакха а ца деккху иза цхьанна а зудчух. Бер дакхо зудчо, дакхо дагахь схьаэцча, делха а хӀуттий, цунах дакха а ца деккхуш, дуьхьал долу-кх и. Миска яӀ, иза муха дехар ду те? Иза-м лийр ма ду. Дера ду-кх, и дакхаза масех де ма ду. 10-гӀа дакъа. Шен ненан марахь. Къинхетаме нанас элира Мусан йише: «ХӀай сан йоӀ, я лохьа, гӀой хьайн вешах дерг хаалой хьажахь, иза дийна хир вац теша? Суна АллахӀа йина ваӀда ма ю. Ша и бер соьга юха схьа а дерзор ду, ша и бер Ӏалаш а дийр ду», – аьлла. ТӀаккха Мусан йиша шен ваша лаха араелира. Наха дуьйцуш хезара цунна, паччахьан гӀали чохь цхьа хаза бер ду бохуш. ТӀаккха Мусан йиша цига а яхана, гӀали чохь болу зударша дечу къамелашка ладегӀа юьйлара. Цара дуьйцура, паччахьан зудчо схьакхайкхина йолу Асван-гӀалара бер дакхош йолу зуда схьакхаьчний те бохуш. Сан эла, схьакхаьчна и зуда, амма цунах ца декхаш дуьхьал даьлла-кх и бер. Ва сан Дела, и ма тамашийна бер ду, и хӀун бер ду теша? Схьагарехь, иза ялхалгӀа зуда ю-кх паччахьо и бер дакхо балийначу зударех. Бакъдолуш, наха дуьйцу, и зуда бер дакхочу зударех чӀогӀа цӀена зуда а ю, муьлхха а бер цунах дакха а декху бохуш. И цара до къамел хезна Мусан йишас кӀеда-мерза гӀиллакхца йистхилла элира: «Вайн махкахь суна йовзуш цхьа зуда ю, цхьа а шеко йоцуш, и бер цунах декхар ду шуна». ФирӀавнан зудчо элира: «Бакъ дуй те иза? Со-м ца теша цунах, хӀунда аьлча хӀинцале и бер ялх зудчух декхий хьийсина-кх тхо, амма иза царах цхьаннах а ца деккха-кх». Кхечу зудчо элира: «Ткъа ворхӀалгӀа зудчух декхий хӀунда ца хьовсу вай, вай хӀун галдолу хьийсича?» И хабар дӀакхийтира ФирӀавнан зудчух, ткъа цо и йоӀ шена тӀе а кхайкхина, цуьнга элира: «Я лол, яха а гӀой, и зуда схьаялаел». ТӀаккха Мусан нана схьакхечира, елхочо тӀе а еана, Муса дӀакховдийра цуьнан нене. Бер оцу зудчун мара хьаьрчара, хан йиллина цуьнца цхьаьнакхетта долуш санна, тӀекхетта цунах дакха а доладелира и бер. И муха декхар дацара цунах, цуьнан къинхетаме нана ма яра иза, и муха декхар дацара цунах, кхаа дийнахь хӀума яаза меца ма дара и бер. ФирӀавнан зуда а цецъелира, оцу гӀалара бахархойх а цецбевлира, ткъа ФирӀавн цу балхах шеквелла элира: «Аша ойла а йой, къаьсттина оцу зудчух хӀунда декху и бер, иза цуьнан нана-м яц те?» Мусан нанас элира: «ХӀай сан эла, со са цӀена долуш зуда ю, со шура дика йолуш зуда ю, со муьлхха а беро къобалъеш зуда ю хьуна». Эццахь ФирӀавна шен къамел саца а дина, оцу зудчунна бер дакхоран мах билгал бира, тӀаккха Мусан нана шен хӀусаме йирзира, шен марахь Муса а волуш. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن. Цу кепара оха иза шен нене вухаверзира, цуьнан бӀаьргашна синтем хилийтархьама а, иза гӀайгӀане ца хилийтархьама а. ولتعلم أن وعد الله حق. АллахӀан ваӀда бакъ юйла цунна хаийтархьама а. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Амма царах дукхахболчарна и ца хаьа.